Cewek, lagi main. Ini banget sih cewek. Pepe kok. Gitu, opa. Barang cuek banget itu orang. Cuek. Cuek. Cuek banget dia. Coba panggil lagi, Pak. Cuek. Hei, cuek. Hei. Cuek. Oh, cuek. Uni malo sing kasako. Riban laka sia-siku. Tena jalina, tena kodong paperekna. Idee kurasirina, igale kurang pangali. Sombere kama na kita asing-asing. Cowok, Iya. acara mengko. Iya. Kau rakyat ngasih. Iya. Kau kutua. Iya. Borong kuli pasa uno. Iya, tahu dia tahu. Nah, kok bang? Iya, rakyat lele. Kita bodoh. Oi, anakku kok. Entahlah, anakku kok. Oh, lupa astaga. Kata jago. Sorry. Anak mangke. Naturumbo silompoa. Lana lo rambak rakno. Biar saja. La turumbo silompoa. Lana lo rambak rakno. Lanya gencunu. Lo so basikan nino. Tan wasin nakalenu. Apa? Bulu sumi samilanu. Emang masalah buat lo? Magosanu ramburu tasata cini. Lo bilang masalah buat gue. Oh, masalah banget. Korea lebih bahasa gaul gimana banget. Iya dong. Just mie apa? Oh, mie ayam, mie titik atau mie keriting? Mie geriting. Cocok nih rambutmu mie geriting. Nanyus. Gak tahu basikan nina akan datang lagi. Biar saja lah. Yang penting masih happy. Alay happy. Tuni malo sing kasako. Riban laka sia-siku. Tena jalina, tena kodon taperekna. Idee kurasirina, igale kurang pangali. Sombere kama na kita asing-asing. Una tenan istri jangan sok kenal. Kasihan delo. Apa? Jangan sok kenal. Nah, kok kau? Kenapa? Ih, naik sebagai apa? Oh, anak tadi aku kan lupa. Iya. Apa tahu? Siapa sok kenal? Siapa? Kali kau ngasih suka ruang. Ini lagi manggil aku. Kasihan. Ruang. Terus La turumbo silompoa. Lana lo rambak rakno jarako. La turumbo silompoa. Lana lo rambak rakno. Biar saja. Lanya gencunu. Lo so basikan nino. Tan wasin nakalenu. Nalbeng. Bulu sumi